Цул тӀаьхьа чу боьлху накъост, масала, оцу зуда яьллачун накъост нускал хьийзадо, хьо маре хӀун дан еана ю, хьо хьайн цӀахь хӀунда ца Ӏара? Хьо зим ма ян хӀинца. СубхьаналлахӀ! Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора, оцу тӀехь хьан маттах ара мел дийраш долу, ахь мел деш долу дац къинойш дуй? Церан кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала маьхьшаре хьала а гӀоттийна, хьенех, гӀатта хьала а гӀоттийна, хьан хӀун гӀуллакх дара нехан зудчуьнца, хьан хӀун гӀуллакх ду и вопрос дала? Хьуна хӀунда ца хаьа зударий маре хӀунда боьлхуш бу, маре хӀунда еана? Хьо ца лоцуш хьуна хӀунда ца хаьа зударий маре хӀунда боьлхуш бу? Шайн баха боьлхуш бу, шайн доьзал боло боьлхуш бу, хӀунда боьлхуш бу? СубхьаналлахӀ, ахь мел деш долу, хьан матта тӀехь ара мел долуш долу, ахь цуьнан деш долу халахетарш дуй? Кхана долчу къематдийнахь церан лаьцна барт-хаттар бу хьуна. Цул тӀаьхьа и нускал хьийзадан дӀадаханчу къамелехь хьахийнера вай. И йоссийначохь хилла иза, я иза нускал далийна шина кхаьннийн хилла иза, накъост чу а оьхуш, догӀу я дӀа а хӀоттийна, цхьа пекъар ялла чӀогӀа, хӀорш арабевр бацара техьа хьо чуьра, хӀорш дӀагӀур бацара техьа бохуш, ялла чӀогӀа сингаттамехь, гӀайгӀанехь, баланехь, ца лаьцна лен долу уггаре дӀа а хӀуттий Ӏаш нускал хуьлу, а хӀокху бохуш болу, охьаховший накъостий бу бохуш болу нах а цуьнах боьлуш, я цуьнан хьалха пайда мел боцу, цхьа дац къамелаш деш, вежарий, хуьлу вай. Вежарий, вай кхоьллинчу Делора мегар ма дац и. Вежарий, суннат ден дан хьовсийша, ма хьовсийша Дала хьарам динарг ден дан. Вай тахана и вай и хӀумаш лелош хилча, тахана вай тӀаьхьа бохучарна хӀун лелор ду техьа? Тахана вай нускал хьийзош хилча, чу делхий дуьхьал, накъост бо вай. Хьо хӀун дан еана ю маре, хьо хьайн цӀахь хӀунда ца Ӏа? Вай тӀаьхьа бохучарна хӀун дийр ду, куьйгаш Ӏуьттур ду-кх церан. Вай тӀаьхьа бохучарна, вай гайчу масал хьаьнца ма ду. Цул тӀаьхьа буьйсанна юкъахь, масала, зуда ялийнача, и нускал долчу буьйсанашкахь, масала, первый хила, второй хила, третий хила, оцу буьйсанашкахь, вай цхьаболу вежарш леладо боху, буса телефон тухуьйту цхьаъ шиъ долчу хенахь, дӀавижина хир вала хеташ, хьенех чохь вуй хьо, вай нускале чӀепалгаш дайтахь, вай нускале жижиг яйтахь, вай нускале хӀун а динарг яйтахь. СубхьаналлахӀ! СубхьаналлахӀ! Специально уьш дӀабижина хир буй хууш, уьш марзо оьцуш хир буй хууш, царна сингаттам бар дуьхьа, царна бала бар дуьхьа, царна халахетар дар дуьхьа, специально шиъ-кхоъ долуш буса телефон тухуй, или дӀа а боьлхий нах тухуй, хьенех, нускал хьан да дехьа вайн чай доттийтахь. СубхьаналлахӀ! СубхьаналлахӀ! ЛадогӀа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долчу хьадисе, Бухари, Муслим шен барт тайна долу. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттинчу хенахь: «Айюл муслимина афдал?» Ай, Делан элча, уггар дика нах муьлхаш бу дийцахь, уггар беза нах муьлхаш бу дийцахь аьлча, Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман салимал муслимуна мин лисанихи ва ядихи». Уггар дика нах, уггар дика бусулба нах муьлш бу, дика адамаш муьлш ду? Шен маттах а, шен куьйгах а нахана зе ца далош дерг. Ай, хьайн матта вон далийта дуьхьа, бала боккху ахь царна, сингаттам бо ахь дуьхьа. ВаллахӀи, Делора хир ду хьуна къа. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора хир ду хьуна къа. Цул совнаха уьш хьала а гӀитта вай, вайн чӀепалгаш дайтахь, вайн хӀун а динарг кхарцийтахь, вайн галнаш яйтахь, вайн хӀун а динарг яйтахь. СубхьаналлахӀ! Вежарий, шуна хууш ма ду тахана цхьаболу маре боьлхуш болу йижарий дуьхьа. Царна чӀепалгаш да ца хаьа, царна дуьхьа галнаш я ца хаьа, царна хӀорш хаза ца хаьа, суна схьахетарехь. ВаллахӀи, Делора цхьаболчу йижарша шу дика яьлла метта бара ас, примерно. Мукъамаш дика ма хаьа цхьаболчарна, доьшуш болчарна, шаьш ма еза яамаш. Яамаш дика яха цхьаболчарна. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора, оцу цигахь ахь мел деш долу царна халахетар ца къахьар ма ду хьуна. Цул совнаха цхьа хӀумаш ду бохуш аса суна вайн юкъахь, вежарий. И зуда ялийначу буса, первый буса чу боьлхий вежарий Ӏа боху оцу чохь. Иза дӀа ца боьлхуш, масала, тховса зуда ялийна цхьа накъосто. Цуьнан накъостий чу боьлхий, и чу дӀа ца боьлхуш Ӏа боху. Цуьнан марзо ца эций дан хӀуьттаренна. Цул совнаха, буьйсанаш йохуш, тховса ши-кхоъ Ӏа боху, кхана ши-кхоъ Ӏа боху. Буьйсанаш йохуш, специально цуьнга марзо ца эций дан дуьхьа, и первый буьйсий хууш, царна бала бар дуьхьа, царна сингаттам бар дуьхьа Ӏа боху, цхьаболу нах иштта Ӏа боху. Делахь а, церан хьал хаза нехан санна чӀогӀа кхерамехь ду шуна. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора, ахь цигахь мел йоккхуш йолчу буьйсанца къахьар ма ду хьуна. Ахь царна мел беш болчу баланца къахьар ма ду хьуна. Ахь царна хӀиттош болчу сингаттамца, ахь царна беш болчу баланца вай кхоьллинчу АллахӀ Делора хир ду хьуна къа. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора хир ду хьуна къа. Са ваша, хьан йиш яц хьуна, накъост волчу чу а вахана, и цуьнан марзо ца эций тӀе хьийзо хьан йиш яц хьуна. Кхана догӀучу къематдийнахь вай кхоьллинчу АллахӀ Делора хаттар бу АллахӀ Дала барт. ШариӀато шайн ма дадина, шариӀатца мах бина, халла дуьхьа 30 шарахь, 20 шарахь дуьхьа сатийсина ялийна йолу зуда, и марзо эца, и буьйса тӀекхачо йолу бохуш, Ӏаш ма бу вай кегийрхой, вай веший бу, вай йижий бу. Ткъа и буьйса тӀекхаьчча хьо вода а воьдий дуьхьал, тховса марзо оьцу буьйса йоккхина, Дала мукъалахь хӀуьттаренна чу вотур вац бохуш Ӏа. Нагахь санна цу хьолехь волуш хьо лахь, мел чӀогӀа кхерамехь хир ду хьан хьал. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора, и нагахь санна и хӀума вай вежарша Ӏад ца дитахь, хаза нехан санна чӀогӀа кхераме хӀума ду шуна иза, вежарий. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора хир ду шуна хаза нехан санна чӀогӀа. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора хир ду шуна хаза нехан санна чӀогӀа. Шу йиш яц шуна нахана бала бан.